Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya Apais di channel yang berbahagia ini. Di kesempatan kali ini silakan like dan subscribe. Ini Sipa lagi sakit nih, batuk. Adin ketawa dong. Adin udah gede, mau jadi orang kaya orang miskin. Kaya. Duitnya ada berapa? 100 berapa? 100 juta. 100 juta? Lebih banyak lagi berapa? 50 juta. 50 juta. Lebih banyak lagi? 100 juta miliar. Wah, itu baru benar, 100 juta miliar. Dan Sipa ini anak yang baik dan hebat. Udah besar mau jadi apa? Dokter. Mau jadi dokter? Waduh, luar Tadi mau biasa. jadi robot. Hah, ada yang mau jadi robot? Robot Oke. gede banget. Terima kasih pengembira. Kali ini kita akan membicarakan sebuah pengalaman saya dalam batuk yang nggak sembuh-sembuh atau lama sembuhnya, atau kita kenal dengan batuk 100 hari. Itu saya alami dari umur berapa tahun ya? Mulai dari SMA itu batuk selalu lama sampai kemarin artinya 3 bulan 4 bulan yang lalu, ketika saya berbicara dan ngobrol dengan seorang nenek dari Jawa, dia mengasih tahu saya sebuah ilmu tentang obat batuk. Ya, perlu diketahui bahwa saya udah minum antibiotik bulan-bulan juga nggak sama aja, makanya saya nggak sempat mengambil keputusan untuk tidak meminum obat ya dari dokter ataupun antibiotik, karena itu menurut saya kurang bagus kalau dalam jangka waktu lama. Akhirnya saya biarkan aja, lama-lama sembuh sampai saya muntah-muntah dengan gejalanya, sampai tenggorokan kering banget, sampai sakit menyiksa, baru bisa sembuh. Tetapi terima kasih Allah memberikan wasilah jalan melalui nenek ini dan mengatakan saya ini obat batuk yang menyembuhkan itu ini gitu. Setelah saya mencoba lemon memang cukup lama ya, bisa sebulan juga bisa sembuh ya. Tetapi dengan timun ini apabila gejala-gejala batuk telah ada, maka kita ambil cepat obat rahasia ini sehingga kita bisa sembuh di dalam batuk. Nah, sebelum kita makan ini obat, kita hadiahkan Al-Fatihah untuk obat tersebut dan untuk kesembuhan diri kita dan untuk orang-orang yang mencintai dan menyayangi kita, agar ya kesembuhan itu kalau diridhoi ya menjadi milik kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita niatkan dan hadiahkan untuk obat-obat yang telah kita sajikan. Oke, selanjutnya adalah alat pertama ini. Ini kita namakan alatnya pengupas timun. Nah, pengupas obatnya, alatnya. Timun. Oke. Nah, selanjutnya ini timun ya, 1 biji yang segar ya, Anda pilih, jangan sampai layu ya, segar. Ini obatnya, dan perlu Anda ketahui bahwa minumnya adalah sebelum pas bangun Anda langsung bikin ya, mungkin setelah sholat Anda langsung bikin, dan ketika mau tidur seperti saat sekarang nih. Oke, sekarang kita kupas. Syarat pertamanya tadi ya, kita baca saja. Ini pipa mau. Kita kupas biar rapi aja. Pipa mau. Mau apa? Ya, kita kupas ya. Pipa mau. Mau apa? Kupas. Timun. Ya udah nanti ya. Yang ini pipa. Ini tadi terlepas. Jadi terlepas. Timun. Itu kopas timun lah.
Ya. P. Ya. Pisang. Ya, cukup sampai ini ya. Setelah ini, silakan kena pipa yang batuk tadi pipa makan. Nah, setelah ini coba makan pipa. Ya. Nah, tinggal dimakan, oke? Tinggal dimakan dan dihabiskan satu buah pipa, satu buah dalam Pipanya kupas. ya kupas. Oke, ini agak ribet nih. Ini kupas sendiri sini. Jadi ini Anda makan ya, Anda habiskan. Yang habiskan. Sebagian orang ada yang bilang bahwa Udah kayak gitu tuh. Kupas. ini ada yang dikerok isinya, tetapi dalam pengalaman saya makan ini aja sebelum tidur satu ini dan pas bangun. Itu sifat ya, Kas? Kayak gitu. Lama kesini. Iya. Ada juga. Ya kita nikmatin dulu ya. Nyah. Tapi Ate mau masak timun. Ini. Ate banyak. Nanti potong gitu sih aja. Ya, oke. Cling. Lanjut. Alhamdulillah. Nyah. Ya, kita lanjutin di sini ya. Taruh sini ya. Dari kupas. Oke, itu giliran Sipa Hah? Pak? melanjuti Duti. pengupasan timun untuk diri dia. Ya. Kok itu mau habis? Sehingga nah apabila Anda telah makan akan terasa enak ya di tenggorokan Anda, akan berbeda. Ya. Jadi Anda coba ini dalam 7 hari berturut-turut, tidak boleh putus. Terus Dan insya Allah jika obat ini cocok untuk diri Anda, maka kesembuhan akan menjadi milik Anda. Oke, demikianlah obat batuk batuk yang fenomenal ini ya, fenomena yang sangat luar biasa yang saya temui dalam hidup saya. dari hidup Dan saya. terima kasih saya ucapkan kepada Nenek Andara yang telah memberikan saya obat ini. Saya hadiahkan Al-Fatihah untuk beliau. Al-Fatihah. Oke, kita hadiahkan Al-Fatihah untuk beliau sama-sama. Dan siapapun yang menonton video ini, hadiahkan Al-Fatihah untuk Nenek Andara. Karena lewat wasilah beliau lah, lewat perantara beliau lah dari Allah, dia memberikan ilmu ini kepada saya. Mudah-mudahan ya, Mudah-mudahan dalam 7 hari ini batuk Anda yang yang susah untuk sembuh, mudah-mudahan bisa sembuh. Oke? sembuh. Oke. Berdoa pada Allah dulu. Ya Allah, Ya Allah, sembuhkanlah bukannya pipa batuk batuk teman-teman kita teman-teman kita di di YouTube YouTube yang menonton yang menonton video ini. video ini. Terima kasih Terima kasih atas atas tontonannya. nontonannya. Silakan Silakan like like, dan komen, komen, subscribe. subscribe Pengalaman Anda di bawah ini silakan ditulis pengalaman Anda biar di bawah ini. berita bagus ini tersebar bagi Anda. Saya Afais dan Saladin. Ada di Namanya cukup panjang nih, Saladin Rahmi Al Ayubi El Faisal. Ini tangannya.
Salam sukses, Sukses salam cuan yang Tuhan untuk kita semua. untuk kita semua. Terima kasih. Terima kasih. Dadah.